Bahattin Bey Almanya'dan gelen horlama protezi kullanıcısı hastam. Yaklaşık olarak bir ay yakındır horlama protezi kullanıyor. Hemen hazır gelmişken kontrole kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Horlama protezinden sonra neler değişti? Evet, bu protezi takmadan benim saatte 53 defa nefes durmam vardı. Üstelik uykudan kalkıyordum. Yine uykum geliyordu, yorgunluk vardı. Bu doktor ve beye geldim. Yorgunluğum gitti, bu protezi kullandım. Memnunum, horlamam da azaldı. Sigara da kullanıyorum, onun için olabilir. Ama sigarayı da bırakacağım. Çok az bir horlama var. Daha fazla oluyordum, uykum rahat, gayet 2-3 saatte uyku bana yetiyor. Yorgun da kalkmıyorum. Arkadaşlara da tavsiye ederim. Çok teşekkür ederiz Bahattin Bey. Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.